Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Районӑн 2018 ҫулхи аталанӑвӗн ҫул-йӗрне тӗпӗпе пӑхса тухнӑ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Канаш енре пулчӗ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Театр ҫулталӑкне паллӑ тунӑ май хӑнасене Шӑхасан шкулӗнче юмах тӗнчин сӑнарӗсем кӗтсе илчӗҫ. Курав йӗркелесе демографи кӑтартӑвӗсене сӑнаса панӑ. Сухайкассипе Шелтемсем малашнехи аталану ҫул-йӗрне сӑнанӑ. Сухай продукт бренд малаллах аталанса апат-ҫимӗҫ шайне ӳстерӗ. Пионер агрофирма ертӳҫин те хуҫалӑха ҫӗнӗ шая ӳстерме тӗллевсем пур. Ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пынӑшӑн Николай Германович Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Тав хутне тивӗҫ пулчӗ. Карӑклӑ ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне общество ӗҫне хастар хутшӑннӑшӑн Патшалӑх Канашӗн Тав хутне парса чысланӑ. Мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем республика Пуҫлӑхӗн стипендиачӗсем пулни ҫинчен ҫирӗплетекен хутсене йышӑнчӗҫ. Владимир Степанов Канаш районӗнче 15 программа пурнӑҫласа пынине асӑнчӗ. Иртнӗ ҫулталӑкра пурӗпе бюджета 734 миллион ытла тенкӗ кӗнӗ. Пурӗпе ултӑ инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме 109 миллион тенкӗ пурнӑҫа кӗртсе 11 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Тӗп тӗллевсенчен пӗри Канаш районӗнче ял хуҫалӑх продукцийӗсене типтерлекен пысӑк хуҫалӑх йӗркелесси. Ӑна валли грант тӗлӗшӗпе пулӑшу парӗҫ. 2018 ҫулта 16 пин те 723 гектар лаптӑк ҫинче ял хуҫалӑх продукцийӗсене туса илнӗ. Пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе те районта ӗҫ аван пырать. На 1 января 2019 года площадь необрабатываемых земель сельхозназначения в районе составляет 3511 гектаров. В прошлом году введено в оборот 2294 гектара, что составляет 100% к плановым показателям. 2017 ҫулпа танлаштарас пулсассӑн мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ хуҫалӑхсенче чакман. Вӑтамран пӗр ӗнерен 4 300 килограмм сӗт суса илнӗ. Ҫак кӑтартӑвах вара Атнаш ферминче 6 147 килогрампа танлашнӑ. Ку вӑл районта чи пысӑк кӑтарту. Социаллӑ тытӑма аталантарма бюджетӑн пысӑк пайӗ кайнӑ. Икӗ ҫул тултарман ачасене пурне те ача сачӗсенче вырӑнсемпе тивӗҫтернӗ. Иртнӗ ҫулталӑкра икӗ хушма ушкӑн уҫӑлнӑ. Вӑтӑр шкулта 3137 вӗренекен ӑс пухать. Пурте вӗсем пӗрремӗш сменӑра вӗренӗҫ. Золотые медали за особые успехи в учении в 2018 году вручены 20 одиннадцатиклассникам. Аттестат особого образца получили 18 учащихся. Хочется отметить, что в районе успешно развивается кадетское движение в трех школах. Это Ямбельская, Ухманская и Табурдановская. Кадетским движением охвачено 106 обучающихся. В 2018 году был проведен капитальный ремонт трех спортивных залов Сугай-Косинской, Сеспельской, Кармамейской школах, на которые выделено порядка 3 миллионов рублей. На 2019 год запланировано отремонтировать еще три спортзала. Это Среднекибечская, Чагайская и Ухманская школа. Также в 2019 году запланировано строительство пристроя спортивного зала с пищеблоком в деревне Новое Урюмово. Сметная стоимость пристроя составляет 30 миллионов рублей. Шел пулин те, районта ҫамрӑк вӗрентекенсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва татса парас тӗлӗшпе унсӑр пуҫне учительсене ялта юлма уйӑхсерен тӳлев укҫи хушса пама майсем тупнӑ. Ежемесячно производится дополнительная выплата молодым специалистам в размере 1000 рублей в течение 3 лет со дня поступления на работу. Выплата производится из бюджета Канашского района. 2018 ҫулта сывлӑх сыхлавне 70 миллион тенкӗ ытла килнӗ. Кӑҫал та ҫӗнетӳ ӗҫӗсене ирттерме, оборудование туянма 60 миллион тенкӗ ытла килӗ. Сергей Артамонов Канаш районӗ республикӑн ытти районӗсен шайӗнчи кӑтартӑвӗсене пӗлтерчӗ. Объем производства сельхозпродукции в Канашском районе 1,7 миллиардов рублей, восьмое место в целом среди районов. По зарплате в Чувашской Республике средняя зарплата в сельском хозяйстве 18 646 рублей. В Канашском районе чуть ниже 17 194, но динамика неплохая, рост 112,6%. Численность работников уменьшилась, мы здесь видим почти на 13%. Производительность труда в агропромышленном комплексе республики 2 миллиона 271 тысяча рублей. В сельском хозяйстве на одного человека 1 миллион 653 тысячи рублей. В Канашском районе производительность труда составила 1 миллион 246 тысяч рублей. Министр ҫӗнӗ пулӑшу мелӗсем ҫинчен асӑнчӗ. Ял хуҫалӑхне 2024 ҫулччен 1 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Если раньше крестьянско-фермерские хозяйства могли участвовать в получении разных грантов, теперь может каждый гражданин подготовить свой бизнес-проект, прийти, участвовать, выиграть. После того, как он уже выиграл грант, он может пойти в течение 15 дней зарегистрироваться в налоговую инспекцию. Также будут гранты от 3 до 4 миллионов рублей. Районти аграрисен ячӗпе Николай Николаев сӑмах илчӗ. Ял тӑрӑхӗсен тӑнӑҫлӑ аталанӑвӗ Раҫҫей программипе килӗшӳллӗн пилӗк ҫул хушшинче витӗмлӗ улшӑнусем туса ирттерме сӗнӳсем йышӑнаҫ. Программӑна экологи, демографи ыйтӑвӗсене шута илсен те меллӗ пулӗччӗ теҫ ӗҫченсем. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Вениамин Григорьев, Павел Павлов. Ветерансен черетлӗ канашӗвӗн кун йӗркинче икӗ ыйту пулчӗ. Ҫӗнтерӳ 75 ҫул ҫывхарнине халалласа хатӗрленӳ ӗҫӗсене йӗркелесси тата аслӑ ҫулхи ҫынсене сывлӑх сыхлав пулӑшӑвне парасси. Тӗлпулу вара администрацин акт залӗнче иртрӗ. Мал ӗмӗтлӗ те хастар ҫынсене пӗрле пухса паян малашлӑх ҫинчен сӑмахларӗҫ. Малтанах тав хучӗсене парса ветерансем хутшӑннӑ мероприятисен ҫӗнтерӳҫисене хавхалантарнӑ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул ҫывхарнине халалласа ирттермелле ӗҫсем чылай. Аслӑ ҫулхи сумлӑ ватӑсем ачасемпе ӗҫлеме те тӗллев лартнӑ. Вӗрентӳ уйрӑмӗн ертӳҫин ҫумӗ Светлана Иванова патриотизм, шкул ачисем малашлӑхӗ ҫинчен сӑмахларӗ. Тулашран килекен историе пӑтратса каланине йышӑнмалла мар тесе асӑнчӗ. Ҫӗнтерӗве ҫывхартакан салтаксен ячӗсем асра пулмалла кӑна мар, вӗсем ҫинчен ҫырса та, асӑну хӑмисем хатӗрлесе те ҫитӗнекен ӑрӑва кӑтартасчӗ, тет Валерьян Прокопьев. Район территорийӗнче ҫуралнисем икӗ ҫын кӑна. Вӗсем пирки те пӗр халь нумай нимех те пӗлейместпӗр. Ҫырман ним те. Ни Петров пирки ҫырман, ни Иванов пирки. Но Иванов пирки кайса курман. Вӑл ӗмӗрне ирттернӗ Вӑрнарта. Вӑрнарта, может, Вӑрнарта хатӗрленӗ. А хамӑр патра ним те ҫук. Высоков ялӗнче ҫуралнӑ. Шутлас пулать, мӗнле ҫта мӗн тума пулать. Унчен ӑна асӑнса. Тепри Петров, Александр Петрович, Ачча ялӗнчен, ну, Яков Трофимович директорта чухне нумай тӑрӑшрӗ. Вӑспӳрт ялӗнче те пархатарлӑ ӗҫсене шкул ачисем, ватӑсем, ял-йыш тӑрӑшса пурнӑҫлаҫ. В честь 70 Победы мы центральную улицу, где находится у нас школа, клуб, сельская администрация переименовали имени Георгиева. Он у нас кавалер трех орденов Красной Звезды. Так. Еще построили маленький новый памятник, где разместили обновленные списки погибших и вернувшихся с войны земляков. Рядом с памятником построили маленькую часовеньку в честь Георгия Победоносца. Пур ял тӑрӑхӗнче те хастарсем тӑрӑшса ӗҫлӗҫ. Пирӗн хамӑрӑн ветерансен хорӗ, питӗ пирӗн руководитель Виталий Кузьмич Дмитриев, Шупашкарти выляса илтӗмӗр ӗнтӗ эпир мӗнпе призсемпе килтӗмӗр, грамотӑсемпе килтӗмӗр. Чӑнах та хамӑр пурнӑҫ ҫакӑн чухне мӗн чухлӗ юлнӑ, пур тӑрӑшатпӑр пурте. Мӗн туман хамӑр сывлӑха тавралӑха сыхлама, ҫавӑн пекех пӗр-пӗрин хушшинче туслӑха ҫирӗплетме. Нина Дмитриевна 80 ҫула ҫывхарсан та общество ӗҫне хӑварма шутламасть. Вӑтапуҫ ялӗнче ҫамрӑклах яваплӑ ӗҫе тӑрӑшса пурнӑҫланӑ. Виҫӗ ялпин каллика вута пӗҫсе ҫатрӑкӗ. Кашни ҫула пӗр обход тӑватпӑр. Ҫав ватӑсене кил тӑрӑх пӑхса мӗн ҫӳретпӗр, мӗнле пурӑнаҫҫӗ, мӗн ҫитмест, мӗн пирки тесе. И медработниксем те, пин врачсем тухайман ҫынсем патне киле ҫӳрет. Питӗ лайӑх пӑхать. Ним сӑмах та ҫук вӗсем никам та обижать тумасть. Глава администраци, администраци хамӑр ялта Вӑтапуҫӗнче унта пырсан та яланах йӗркеллӗ йышӑнаҫҫӗ вӗсене, калаҫаҫҫӗ вӗсемпе. Ҫамрӑксемпе те, пӗр ҫамрӑксемпе те хутшӑнатпӑр пӗрле. Шкула та мана постоянно чӗнеҫҫӗ, хамӑр шкула. Унта мӗнле мероприяти ирттереҫҫӗ, обязательно пригласить тӑваҫҫӗ. Иванова Альбина Аркадьевна Кӑшнаруй ял тӑрӑхӗнче Канаша ертсе пырать. Пирӗн ял тӑрӑхӗнче пӗтӗмпе 200 пенсионер. Шӑхаль ялӗпеле илсен тӑхӑр тӑлӑх халь иккӗшӗ ку тӗнчерен уйрӑлса карӗҫ-ха ӗнтӗ. Вӗсене ачи-пӑчисем питӗ лайӑх пӑхаҫҫӗ. Е ҫирӗплетсе панӑ ҫыннисем те питӗ лайӑх пӑхса тӑраҫҫӗ. Вӗсем ҫинчен эпӗ кӑҫал альбом турӑм, кӗмӗл, кӗмӗл волонтерсем ятлӑ тесе альбом. Кашни ҫинчен питӗ тӗплӗн, кам пулӑшать вӗсене, мӗнле пурӑнаҫҫӗ, фотосемпеле усӑ курса альбом тунӑ. Тата тепри халь ҫемье альбомӗ туни ҫемье Родионовсем патӗнче тӑратчӗ-ха, халь уна илсе килмен. А ку халь хамалара парса ячӗҫ те пӗр кунне. Хамаларах пур. Тӑват альбомӗ те. Сире пулӑшакансене пӗрле пӑхса калаҫса илес килетчӗ, конечно. Пулать. Пулать. Ага, эсир ҫак творчество ӗҫне явӑҫнӑ май унччен ҫамрӑкла ӑҫта ӗҫленӗ-ха? Эпӗ шкулта ӗҫленӗ. Кунта ман умӗнхи те каларӑн эп чӑнах та мӗн пӗчӗкрен общественница пулса ӳснӗ те пӗрремӗш класранах яланах ман мӗнле те пулин поручени пулнӑ. Паянхи канашра пуҫаруллӑ аслӑ ҫулхи ентешсем малашнехи ӗҫ тӗллевӗсене те палӑртса хучӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Павел Павлов. Агитбригадӑсем артистсен вырӑнӗнче театр ҫулталӑкне халалласа Уҫырма ялӗнчи агитбригадӑсен хастарлӑх конкурсӗ иртрӗ. Пурӗпе 10 ушкӑн хутшӑнчӗҫ артистсем, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи сценкӑсене лартса пачӗҫ. Конкурс еплерех иртни ҫинчен пирӗн корреспондент Олеся Григорьева тӗплӗнрех пӗлтерӗ. Сыночки мои, отзовись, это я. Три дня и три ночи на силу нашла. Вы живы, сыночки? Скажите словечко. Услышать хочу, как бьется сердечко. Канаш районӗнче вӑрҫӑ ветеранӗсен шучӗ ҫулран-ҫул чаксах пырать. Паянхи кун вӑрҫӑра хутшӑннисенчен сакӑр салтак ҫеҫ тӑрса юлнӑ. Вӗсен паттӑрлӑхне манас марччӗ, мирлӗ пурнӑҫа хаклама пӗлесчӗ тесе ачасем аслашшӗсен историйӗсене асра тытаҫҫӗ. Ушкӑнсем конкурса тӗплӗн хатӗрленсе килнӗ. Хӑйсемех сӑмахӗсене ҫырнӑ, тумтирӗсемпе декорацисене тунӑ. Тӳресене ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма ҫӑмӑл пулмарӗ, пурте пултаруллӑ. Ҫапах та чи маттуррисем шелттемсем пулчӗҫ, вӗсем пилӗк номинацие ҫӗнсе илчӗҫ. Ыттисене Уҫырмасем, Вӑрӑмпуҫсем, Ачакассисем, Чалкассисемпе Вӑтакас Кипечсем тата Ямашсем пайларӗҫ. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Павел Павлов, Уҫырма. Ҫак кунсенче районти ҫамрӑксен канашӗн хастарӗсем сӗтел ҫи теннис вӑййинче куҫ вичкӗнлӗхне, хусканусен хӑвӑртлӑхне тӗрӗслеме пултарчӗҫ. Йӑлана кӗнӗ ӑмӑрту кунхинче ҫиччӗмӗш хут иртрӗ. Пурӗпе 12 ушкӑн хутшӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн черетлӗ сюжетра. Ухман шкулӗнче ял тӑрӑхӗсен ҫамрӑксен канашӗн шутне кӗрекенсем мал ӗмӗтлӗ ентешсем пухӑнчӗҫ. Ҫулсерен районта вӗсен шучӗ ӳссе пырать. Пур ҫӗртре те ҫамрӑксем хастар пулма тӑрӑшаҫ. Ӑмӑртакансен шутӗнче паян студентсем, Ҫамрӑк специалистсем пулчӗҫ. Студентсен шутӗнче Мария та пулчӗ. Вӑл экономист пӗлӗвне илет пулсан та спорта кӑмӑлланине пӗлтерет. Пиллӗкмӗш класранах сӗтел ҫи теннис вӑййине вылять. Ҫичӗ ҫул хушши малти вырӑнсене йышӑнать. Кашни ҫулах хутшӑнатӑп. Яланах пӗрремӗш местӑсем илме тӑрӑшатпӑр. Ҫамрӑксен канашне эпӗ малтанах кӗнӗ. Ҫичӗ ҫул каялла Может, тата ытларах та ҫавӑн пек. Сӗтелҫи теннис нумай ҫынсемпеле паллаштарать. Ҫынсен туслӑх юлташсем пысӑкланса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сила воли пысӑкланать. Пурӗпе кашни ушкӑнра виҫшер ҫын вылярӗҫ. Вӑтамран тӗл пулусем вуншар минута яхӑн пыраҫ пулсан, хӑшӗсем пӗр сехет ытла та тӑсӑлма пултараҫ, пӗлтереҫ вылякансем. Пурӗпе паян виҫӗ кубок тата виҫӗ комплект медаль выляса илессишӗн тӑрӑшрӗҫ. Ухмансем пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ, Шӑхасансемпе Янкӑлч ял тӑрӑхӗн ҫамрӑксен канашӗсем иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене ҫӗнсе илчӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Вениамин Григорьев, Павел Павлов. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.